Последний час. Успешное наступление наших войск в районе южнее Ладожского озера и прорыв блокады Ленинграда. На днях
Солдаттың күздері рас болып сықты. Бүгін біз ұшы матур клубта егеудің 75 жылығын байрақ түрге елдік. Қадірлі қонақтар, тыл һәм хезмәт ветерандары, хезді атайлар, улатайлар, ағайлар, фронтта туранан-тура қатнашушылар, хезді әсәйләр, өләсәйләр, фронтқа ярдам итүселәр, хезді бүгінгі күндің бәхетле яшьтәре, хезді еңеу байрамы менән бөтә йөрәктән котлайбыз. Ныклы һаулык, яхшы кәйеф, үҙегеҙгә һәм ғаиләгеҙгә, яҡындарығыҙға аҡ бәхеттәр теләйбеҙ. Еңеү байрамында һеҙҙең исемегеҙ изгелек һәм тыныслыҡ байрағы булып яңғыраһын. Һәр бисәлә ҡәҙерле, был элекке хаталарҙы ҡабатламаҫ, хәрби аңлашылмаусанлыҡҡа юл ҡуймаҫҡа кәрәк. Донъялар тыныс, күк йөҙө аяҡ булһын. Һәр нәмәлә бөгөн яңы һулыш иткән елдәрҙә, ярҙарынан ташҡан йылғаларҙа, керпек ҡаҡҡан сәскә гөлдәрҙә, яңы һулыш һәр бер күҙәнәктә, яңы һулыш һәр бер күңелдә, шатлыҡ килә еңеү майы булып, нисәнсе ҡат тыуған илемә.
һарғайым, күңел нарла, таң қалһын тау, урман, далаһы, мақтап данла сау Уралым илен, Курай тартсы башқұрт балаһы, башқұрт улы Курай уйнағанда, мұңдарынан үн ел білһін, Курай мұңдарынан туған ерім, тылсым нұрдарына күмілһін. Уйнай бала, гүя алтын туғырсық, туғырсықтай сабайғалы, бик тәкәрәк тыныслық.
йөҙләп, күкрәп үтмәҫ тимәгеҙ. Беҙҙең матур ҡыҙҙарыбыҙ бейебелмәҫ тип әйтмәгеҙ. Ирәндек моряктарын ҡаршы алығыҙ. Үзем күрмәһәм дә, Ҡартатайҙан бер аҙ ишеттем. Ҡаты алыштарҙа йөргәнен, ҡамауында үлем ситлектең, тыныс ҡына һөйләй алмай ине. Һорашҡанда һуғыш яланын, бөрсөк-бөрсөк күҙ йәштәре тама, ҡуҙғатыуҙан йөрәк яраһын. Кескәй генә тамсы күҙ йәшендә ниндәй һағыш, нәфрәт ятҡанын бала саҡта иғтибарһыҙ инем, хәҙер генә уны аңланым.
өлімірді айырылық азабы неңәңің сәзікәләй сахыйының қалышы бұлыманы адағы неңәңің сәзікәләй сахыйының қалышы бұлыманы адағы. Yollarda kerteler ısıradı hağı Көңілігіді бұлғала ярамы Хәбибке алығым яшілейін үйген Бірінсі яратқан ярдәрді Хәбибке алығым яшілейін үйген Бірінсі яратқан ярдәрді Бірінсі яратқан ярдәрді. Рәхмәт. Һуғыш, күпме сабый быуылды күҙ йәштәренә, ваҡытһыҙ салдар өҫтәлә, әсәләрҙең сәстәренә. Һуғыш. Бәскәүҙән Берлинғаса 2000 саҡрым. Бик әҙ, дөрөҫмө? Хәҙерге күҙлектән ҡараһаң. Был әгәр поезд менән барһаң 2 тәүлек, самолетта 3 сәғәт тигән һүҙ. Ә һәр ҡарыш өсөн көрәшеп, имгәкләп барһаң 4 йыл. 4 йыл, 1418 көн, 34,000 сәғәт һәм 27 миллион һәләк булған кеше ғүмере. 2600 саҡрым араға 27 миллион ҡорбан. Улар уйнап өлгөрмәгән моңдарҙы беҙ һеҙгә тыңларға саҡырабыҙ. Как-то летом на рассвете заглянул в соседний сад, там смуглянка молдаванка собирает виноград. Я краснею, я бледнею, захотелось ей сказать: стань над рекою, зоркие
свою смуглянку я в отряде повстречал. Раскудрявый, зеленый, здравствуй, парень мой хороший, мой такой, зеленый, да кудрявый, да кудрявый, Kızlar şarkıdın. Kililir heykeller yanına, seskeler bildirigir, yalda ölgen haldattardı ihterge düşürügür. Karagızda uylanıgır, мәңгілік ut yanında, ilin yaklap ölgenler yeşey mermer taşında. Hizin iftibarga bizim uramdың talanttары duet bolup sığış yahaylar. Rahmet egip.
таланты төрле яклы. Бөтәгеҙ дә иҫләйҙер, беҙҙең урамда йәшәгән, бөтә республикаға билдәле булған Сәсәния Ямантайға Хәбирә инәйҙе. Әйҙәгеҙ әле Әнүз апай, әсәйегеҙҙең шиғырҙарын беҙҙең икебеҙгә төшөрөп китегеҙ. Һаумыһығыҙ, дуҫтар, һеҙ саҡырғас, күрә килдем һеҙҙең яҡтарҙы. Алып килмәнем мин моңло йырҙар, алып килдем бала саҡтарҙы. Бәбәләш тауына менеп ҡараһам, ҡала кеүек ята үрнәгем, һис ҡасан да онотолмаҫ бала саҡтарымда күргәнем. Баҡсаларҙа алма ай ыуалһын, алма тотҡан ҡулың буялһын, йыр йырлаһаң дуҫым, моңло йырла, йоҡоларҙан дуҫтар уянһын. Баҡса матурлана гөл менән, шиғыр матурлана һүҙ менән, матурлыҡ һүҙҙәре табалмаһам, ҡарамағыҙ һалҡын күҙ менән. Бесән мәле, һуғыш сыҡты, олатайҙар китте, кәсилкәнән атын туғарып. Ҡанлы яуҙа меҫкен ирҙәр килә, яу ҡырында меҫкен ирҙәр килә, ҡанлы һыуға атын һуғарып. Аямайҙа дошман, ай аямай, күпме хатын ҡалды иренән, аяҡтарҙа йүкә сабата туҙғас, калуш тегеп кейҙек тиренән. Ғәшүрә еңгәй кәшүәр, мин иләксе, көнө-төнө иген иләйбеҙ. Бына хәҙер ниндәй матур тормош, тик ҡәҙерен генә белмәйбеҙ. Дошмандар һорау алған саҡта, батырыбыҙ башын эймәне, тырышып уҡығыҙ балалар, беҙгә уҡыу теймәне. Юрий Гагарин һалды, эҙһеҙ космос юлдарын, һис ҡасан да онотмағыҙ ауыр һуғыш йылдарын. Аҙау тешен ҡайрай-ҡайрай, дөмөктө бит был Гитлер. Байраҡҡа ҡаратамыҙһа, йәне йәһәннәм китер. Космонавтар осоп китәһегеҙ, яһан ерҙе именгиҙеп сыҡ, фән тикшереү беҙгә ҙур бәхет ул, илебеҙҙә булһын тыныслыҡ. Хәҙер инде ай янында спутниктар йөрөй елпенеп, ләкин ерҙә һис бер гүзәллек юҡ, ал байраҡлы беҙҙең ил кеүек. Тәрәния башы киң яланлыҡ, кемдәр унда бесән сатмаған, кирелеп кәбән ҡойған ирҙәр ватан һуғышынан ҡайтмаған. Тәрәния башы бигерәк тәрән, аҡ ҡайындар үҫкән тирәләп, йәйҙәр етһә улар моңһоулана, 41-нсе йылды хәтерләп. Тәрәния хәҙер моңһоуланмай. Яңырып үҫкән унда уҫаҡтар, һуғыш ваҡытында ни күрмәнек, онотолмаҫ инде ул саҡтар. Тыным да ҡыҫылып сыға, сыҡҡан ерҙәре тарсы. Әгәр дә мин уҡыһам, булар инем бәлки шағирә. Бәхет шатлыҡ тулҡынында ҡалайыҡ әле беҙ бөгөн дә, йылмайыуҙар бүләк итеп, бейейек бергә-бергә. Үҙенең дәртле бейеүен һеҙгә Ямантаев Салауат ағай бүләк итә. Ҡаршы алығыҙ.
карарында сәскә аттыгыз. Күпме булһа һездә көч һәм ялкын, шул кадәрле ердә хакыгыз. Һездең алдыгызда Байрамгулов Мөхәммәд чыгыш яһай. Каршы алабыз. Tersak muğlap giler konak gilerine tabın taralgaz yine güten gütüp arıgasta bäxitüsün gene yaralgaz yine güten gütüp arıgasta bäxitüsün gene yaralgaz. Qola mine indi yılдар boyu Hağış menen күңел yavatıv Barğım eremmiyem inerlev Barğım erem yoğaltıv Barğım erem minen inerlev Barğım erem yoğaltıv Рәхмәт Мөхәммәд моңыңдан һөен. Гомергә сәскә атырга тип, берләреп кенә килгән сактарда авылымдан киткән ир-егеттәр баш халдыгыз икән кайдарда. Авылымдан киткән ир-егеттәр югалдыгыз кайһы яктарда. Югалдыгыз, ләкин өлгердегез илебезне уттан хакларга. Безнең урамдың талантлы гаиләләренең бере Газиндар гаиләһе башкаруында Калинка быйыл.
Күп һалдаттар кире кайтманы, хандык төптәрендә һаргайдылар, окоптардан язган хаттары. Һеҙҙең алдығыҙҙа Ирәндек округы ир-егеттәре вокал ансамбле. Ҡаршы алығыҙ. Минең халкым, заводтарын шахта тау ерен, үлемен килеп котырынган дошман, ошо ердә табыр каберен. Қаршы алығын. Мин ошо Ирәндек урамына килгәндә, ошо урамда безнең күп кенә олатайлар бар иде. Рейс олатай, Асрар олатай, шунан Әмир олатай, шамна Усманов Дамир олатайлар күмәкләп
ат итәкләп, ат тигеп, көтү каршылап йөри торгандар иде. Бүгенге көндә кылган каршылар күптәре юк. Шуңа ошо олатайларда уйлап утырганда туган шигырь юллары инде авыл карттары дип атала. Урамдарды ямгә күмә, авылымдың күркәм йорттары, тын кистәрдә кәңәш кора, ак сакаллы авыр карттары. Яйгы таңда ысык кисеп, ат эҙләргә улар сыгалар. Эңер еткәс хөрмәтләшеп, көтү каршыларга баралар. Нинди уҫал шаяртыу был, күргәндәрем бары төш кенә. Ауыл карттарын һағынып, төштәремдә хатта һиҫкәнәм. Ахыр заман еткәнмени, бабай яшеп күрмәй егеттәр. Ҡара бүргә кереп ята, типһә тимер өҙөр кеүектәр. Ни сәбәпле яуыз әжәл, ҡаныҡҡан һуң ирҙәр затына, аяп тормай, һайлап тормай, хатта сабыйҙары хаҡына. Ҡайтмаҫ өсөн ирҙәр китә, ҡатындары яңғыҙ ҡартая. Ҡыйрап бара көткән донъя, кәртә ҡура яйлап ҡалтая. Ауыл тула яңғыҙ әбей, йәш ҡатындар, ирһеҙ ҡалғандар. Илай ғәзиздәрен ер ҡуйнына илтеп ҡалғандар. Барлап ҡына тормош юлын, насип түгел үтеү күптәргә. Тик мөхәббәт мәңге йәшәр, ярала бит һөйөү күктәрҙә. Төшөмдә күреп уяндым, аҡ һаҡаллы ауыл ҡарттарын. Йүгәндәрен зыңғырлатып, атышалап өйгә ҡайтҡанын. Киләһе ялма, йөрәк менән аҡыл әйтешә, миңә ярҙамға Гөлфинә. Эш тип ҡабаланғанда күпмелер ваҡыт туҡтап йөрәктәребеҙ ҙә тыңлап алһаҡ ине. Туҡтасы аҡыл, көтөп торсаҡ ҡына. Ҡайҙа ти ул туҡтап тороу йөрәк? Һин нимә? 1 минут түгел, 1 секунд та ваҡытым юҡ. Әле һыйырҙарҙы тауҙан төшөрәһе, һауаһы, ҡош-ҡортто ҡарайһы бар. Тағы әллә ни хәтлем эштәр мине көтөп тора. Шулай да туҡта әле һин. Ана шул үҙең торған тау биленән ауылыңа ҡара әле. Һин дә ҡыҙыҡ, ауылыңды күргәнем юҡмы әллә? Әйтәм бит, ваҡытым юҡ. Ана күрәһеңме, һыйырҙарың һине шәйләп ҡалып, ҡайтыу яғына ыңғайланы. Улар килеп бөткәнсе ана ташҡа ултырып тор әле. Ярай, тик оҙаҡҡа түгел, ваҡытым юҡ. Һиҙәһеңме? Нимәне? Ауыл өҫтөндәге татлы ғына еҫте. Етмәһә татлы тиһәң. Белдем шикелле, бешкән бесән еҫе. Эйе, бешкән бесән еҫе лә баһа. Эйе, бешкән бесән еҫе, туҡлыҡ еҫе, муллыҡ еҫе. Ҡасан һуңғы тапҡыр туҡтап, тирә-яғыңа күҙ һалдың әле ул. Йөрәктең дә бар икәнен онотоп ебәрҙең түгелме? Эш, кәрәк, әйәй үтеп тә бара. Тыңласы әле. Ана сиңерткәләр ниндәй дәртле сырылдаша. Ана күрше ағайҙа тракторында һырлатып бесәндән ҡайтып булды. Аряҡтағы яландарҙа әле унда-бында йызылдашҡан уттар күп әле. Тимәк, унда бесәнселәр һаман ҡайтмай эшләп йөрөйҙәр. Бесән мәле бит, ҡыҙыу мәл. Ана кемдеңдер һарығы, аҙашыҡларылдай ҡыптырлап йүгереп уҙҙы. Бөгөнгө кеүек йылы кистәр бәлки бүтән ҡабатланмаҫтар, йәй аҙағы бит. Хәйер, ана күлде күрсе. Әйтерһең, Йәйбикә үҙенең олоғара көҙгөһөн онотоп киткән. Күктең зәңгәрлеге күлдә сағыламы, әллә инде киреһенсә күлдек зәңгәрлеген күк үҙенә һурып алғанмы, белмәҫһең. Икеһе лә берҙәй сағыу, ымһындырғыс. Мин бөгөн һине туҡтатмаһам, һин ошолар исмәһен берәйһен күрер инеңме, һиҙер инеңме, ишетер инеңме икән? Юҡтыр. Мин ысынлап та бер ни ҙә һиҙмәҫ тә, күрмәҫ тә инем. Ваҡыты менән туҡтап, йөрәкте лә тыңлап алырға кәрәк икәнде онотоп ебәрәм шул. Ғәфү ит мине, аҡыл, йөрәк. Һәм ҙур рәхмәт һиңә. Ярай, йүгерҙем мин. Имен йөрө. Бейә-әйлә, аяҡтарың талмаһын, дәртең булғас, уйнала көл, үкенескә ҡалмаһын. Беҙҙең урамдың иң һылыу ҡыҙҙары сыға сәхнәгә, газиналар, Әбүшахмиҙлар башҡарыуында лирик бейеү ҡарағыҙ.
тартқан, дағалы итіктер кейген, бейусіні яратқан, кім де ойлайығыз? Газел вәкіл басқаруында ердар. Тыңлағын, ер. Біздің ұрамдың ейәні Рахимов Сәйд. Рахимет Сәйд. Heykəl dura imiş hürene, бұл bildehiz haldat heykeli, bildehiz mi oşu bakır kişi, bildehiz mi kadir, ey eli, yığa muhtu, Күтәрелдек атақыға, иға хуқты әжәл бермәлді. Вақытылса ене тірілдім мен, ол мәңгілік хынға әйләнді. Қаршығында түтәл гүлдер. Изге ялқын болып яналар. Баш үстінде қоштар хайрай, әргәһендә хайрай балалар. Артында сал бір қатын, ил инәһі, улдыр мұғайын. Нисәмә ел инде өнһөҙ илай, халҡын ташҡа тирән маңлайын. Еңеү, ҡояш балҡый бер битендә өнһөҙ ай һаман. Бер күҙендән шатлыҡ нуры һибелә, бер күҙендән әсе йәш тама. Әсәләр, һуғыш йылдарында тиңкәгеҙгә тейе ауырлыҡ, заман ауырлығын күтәрергә, яу ҡайғыһын баштан үткәрергә, ҡайҙан тылсымлы көс таптығыҙ да, ҡайҙан алдығыҙ һеҙ сабырлыҡ. Алҡыш менән ҡаршыларға дуҫтар булығыҙ әҙер, сәскә кеүек матур ҡыҙҙар сәхнәгә сыға хәҙер.
залоги войны Каракулина Лариса. Мамочка, мне страшно, очень-очень. Выключи, пожалуйста, войну. Ничего, сынок, фундамент прочен. Пусть гремит, боюсь я тишину. Мамочка, а вдруг нас здесь завалит или снарядом в клочья разорвет? Глупенький, без боли и печали сладко умереть, то смерть как мед. Ну а если враг сюда ворвется, сплюнь, не должен вроде, бой гремит, и пожалуй достоит до солнца, а возьмет и все вокруг сгорит. Пусть горит все дело наживное, и дома, и мебель, и сады. Ты не бойся, ушки, дай их закрою. Проснешься, нет войны, а во сне не будет очень страшно. Вдруг усну и больше не проснусь. Спи, малыш, мышонок мой отважный, я на карауле остаюсь. И пока мы вместе, все в порядке, раз мы живы, то не умрем. Мы с тобой посадим грядки, прошуршим листвяным сентябрем. Баю-бай, уснул? Ну, слава Богу, как же страшно! Господи, нет сил, дай еще нам жизни хоть немного. Нет! Снаряд мгновенно дом накрыл. Рахмат. Һеҙҙең алдығыҙҙа һинд бейеүе.
Унһыҙ юҡ еңеү туйы. Ә беҙ үлгәндәр алдында бурыслы ғүмер буйы. Ауылдаштар, һеҙҙең алдығыҙҙа беҙҙең урамдың инструменталь ансамбле. Assalamu alaikum, ауылдаштар, мұсылман қараштар. 2017 жылдың 9 майында Луганск өлкәһендә хәҙерге элекке Ворошиловский область Украинаның Петровский қалаһына Шаймуратов генералдың каберлегенә барып зиярат катырга туры килде. Утырла мен газетте алгайным. Ул бәләкәй генә кала, безнең Баймак калаһында бәләкәй ул. Әмма ләкин шул калага бар 112-нче Башкорт атлы дивизияна сквер. Унда башкортча һәм русча язылган конника Башкирский 190 дивизия. Башкорт атлы 112 дивизияна дип башкортча язылган. Һәм шул бәләкәй генә калага бар Шаймуратов генерал урамы. Шул бәләкәй генә калага бар Шаймуратов генерал исемендәге мәктәп. Һәм бундагы укыган балалар безнең батырыбыз, каһарманыбыз Шаймурат Мингали Минхаж улы Шаймуратовтың тарихын төпле беләләр. Һәм беләләргә түгел, ошо безнең мыраха уйла торган башкорттар китте ушка тигән Шаймуратов генералды карбетләрен уйласак, һәм ярласак, мөмкин буга кушылып утырыгыз. Ана шул ярдыла улар русса һәм украин телендә ярлап ишеттерделәр. Уларга бармала Алла рәхмәте булсын. Улар шул тикем яраталар безнең Шаймуратов генералды. Шунда яшәгән халык безнең батырыбызга герой исемен бирәйек дип подпистар яттылар.
Урабыбызды коллектив бейуын қарағыз. Хылудар хакында ул йырдар, ирләрен яуларга озаткан хатындар турында ул йырдар.
Büyük Yigöйдүн 75 жылдыгына арналган Ирәндек округунун концерти тамам. Һездин менен яңа очрашуулар көтһөн ине алда күп йылдар. Мизгил генә күп гомерләрдән истәлеккә калһын йыр моңдар. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Изге юла буенча гомбелді тапшыру мәлиетті. Біз Шишмә округы мына депутаты Сагалевнаға тапшырабыз. Һәм пользуясь случаем, мен үземнең урамның катнашучыларына олы рәхмәтемне еткереп, әлегә сау булмаган башымды игем килә. Гаилә менән катнашучы парлар күп. Менә өйдә күп мөгеше бар, без өй менән килүчеләр күп. Киләсәктә бөтәгезгә дә һаулык, сәламәтлек, гаилә иминлеге, йорт-юлдар тыныс булып, бергә тагы да гөрләп яшәргә язсын Алла бергә. Әнәгә уңыштар. Бүлекә беренче тапкыр депутат булып сайланды был урамда. Без уга артыгында уңыштар теләйек тә, һәм менә ошондай матур итеп концерт оештыра алгандар өчен, алганы өчен, һәм уны хөрмәт итеп, ошо урамда яшәүчеләргә зур рәхмәт әйткем килә. Матур концерт куйдыгыз. Рәхмәт һеҙгә. Шишмәләр, тавыш бирегез. Аламызмы? Давай. Ярый, хөрмәтле ауылдаштар, бүгін һеҙ Ирәндек округының шул хәтлеген бай йөкмәткеле, матур, дәртле, ихлас әҙерләнгән концерттан күрҙегеҙ. Улар үҙҙәренең йөҙөн күрһәттеләр бүгенге көндә, нихәтлеген татыуҙар, нихәтлеген берҙәмдәр, нихәтлеген улар бер-береһенә ышанып, таянып, эш итә аласаҡларына. Улар бик әҙ ваҡыт әҙерләнделәр. Biz ошонда йөрөгәс, мин күреп йөрөйм аларҙың кемдән нисегерәк ҡайлай әҙерләнгәнен. Уларҙың округынан мына без 11-дә барып күптәр беләгеҙ, гала концертта сығыш яһап беренсе урын алып ҡайттыҡ, Аллаға шөкөр. Шуларҙың мына шул концертка мин уларҙың депутатларын, активтарын тейеп алып тик йөрөнөм. Шул айҡанды уларға әҙерәк әҙерләнергә тура килде. Улар малатсы, афариндар. Аларға киләсәктә тик уңыштар, гел шулай берҙәм, татыу, ихлас, бер-берегеҙҙе өсөн мына йәнегеҙ биреп өҙөлөп тороғоҙ, гел шулай булығыҙ. Уңыштар һеҙгә. Афариндар.